үткәндәрем, әкият китабына рәхим итегез. Балалардың көтеп алган байрамы яңа ел килеп етте. Кыш бабай һеҙҙең барығыҙға ла матур-матур бүләктәр өләшкәндер. Шулаймы? Әйе! Минең һеҙгә бүләгем бик матур бер әкият. Тик бүләкте бушҡа бирмәйем. Кыш бабай, яңы ел тураһында матур шиғыр һөйләүселәр бармы арағыҙҙа? Бар! Йә, кем башлай? Мин! Ой, ҡайһылай күпһегеҙ ул. Кыш бабайҙы барығыҙ да шул тиклем яратаһығыҙ икән. Улай булғас, бөгөн минең янға әкиәт тыңларға Данил, Искәндәр, Лиана, Шәүрә киләсәк. Йәгеҙ, йүгерегеҙ минең яныма. Әле уңайлы итеп ултырығыҙ да. Әйтегеҙ әле, кем башлай? Мин! Йә, тыңлайбыҙ, Данил. Яңа йылды үҙе менән алып килгән Ҡыш бабай. Ҡарт түгел ул, йәш кенә бит. Һаумы әле, Ҡыш бабай. Вәт шәп һөйләне Данил. Артабан кем? Мин беләм. Әйҙә һөйләле, Искәндәр. Ҡыш бабай килә беҙгә, күстәнәстәрен алып, яңы шатлыҡтар алып, ҡалмағыҙ һуңға ҡалып. Ай, афарин, Искәндәр. Йә, ҡыҙҙар, кемегеҙ башлай? Мин Йә, Шәүрә. был матур байрам гел булһа икән. Шыршыға биҙә гел ҡунһа икән. Вәт, афарин, Шәүрә. Йә, Лиана, һинең сират? Ҡыш бабай гел дә бирһә күстәнәс, ҡарһалау бейеп торһа гел йәнәш. Ниндәй күңелде йыл булыр ине. Алған бүләктән өй тулыр ине. Вәт, афарин, үткәндәрем. Ҡайһылай матур-матур шиғырҙар әҙерләп килгәнһегеҙ. Яратҡан журналыбыҙ Аҡбуҙат та һеҙгә бик матур бүләк әҙерләгән. Бына журналдың уртансы битендәге өлгө буйынса эшләһәгеҙ, бик матур яңы йыл бүләге килеп сығасаҡ. Йәгеҙ әле, таратып алығыҙ әле. Йә, тотоғоҙ. Ләйсән апай, хәҙер инән бүләк. Бүләк әкиәтен Нажия апайығыҙ Игедйәнова яҙған. Киттекме серле әкиәт иленә сәйәхәткә? Борон заманда бер Ҡыш бабай йәшәгән икән ти. Был Ҡыш бабай шул тиклем уҫал булған, мәрхәмәт тигәндең нимә икәнен дә белмәгән һәм белергә лә теләмәгән икән ти. Был Ҡыш бабай айҙар буйы буран сығарған, шул тиклем һыуытҡан бөтә ерҙе. Хатта осоп барған ҡоштар да һыуыҡҡа туңып, тупылдашып ергә төшәләр икән ти. Әтеге һыу алырға тип кешеләр мәке уя бит инде. Бер минут та үтмәй, шул мәкеләре яңынан боҙ менән ҡаплана икән ти. Бына шулай ныҡ уҫал булған был Ҡыш бабай. Яуыз Ҡыш бабайҙы бер кем дә яратмаған. Ҡыш бабай быны яҡшы белгән һәм тағы ла нығыраҡ үсләшкән. Ыжғыр бурандарын туҙҙырып, ҡоймаларҙы емергән. Ауыл өйҙәрен хатта ҡыйығына тиклем ҡар менән ҡаплап китә икән ти. Шулай бер көндө был яуыз Ҡыш бабай тағы ниндәй этлек эшләйем икән тип уйлап йөрөгәндә, ҡаршыһына бер сана һөйрәгән бәләкәс кенә ҡыҙыҡай осраған. Был ҡыҙыҡайҙың бындай ваҡытта ҡурҡмай-нитмәй шулай бөрөҙө йөрөп ятыуына Ҡыш бабай бик ныҡ аптыраған. Ҡыҙыҡай менән Ҡыш бабай бер-береһенә оҙаҡ аптырашып ҡарап торалар икән ти. Сөнки был бәләкәс кенә ҡыҙыҡайҙың Ҡыш бабайҙы тәүгә күреүе бит инде. Ә Ҡыш бабайҙың бындай бәләкәс кенә ҡыҙыҡайҙы шулай уҡ тәүгә күреүе. Бер аҙ ваҡыт торғас, ҡыҙыҡай беренсе булып һүҙ башлаған. Һаумы, бабай, һин кем булаһың тигән ҡыҙыҡай ихлас ҡына. Ә Ҡыш бабай «Жау!» тип ҡысҡырып ебәргән йәне көйөп. Танымаһаң, хәҙер мин һиңә танытам. Үҙеңде боҙға әйләндерәм. Мин Ҡыш бабай тигән. Ә ҡыҙыҡай шатланып ҡысҡырып ебәргән. Бына һин ниндәйһең икән, Ҡыш бабай. Мин бит һине күрәйем тип көндәр буйы тәҙрәнән ҡарайым. Тәҙрә янынан китмәйем. Кейемдәрең бигерәк матур.
Ә күрәктәй һакалың ҡайһылай матур дип ихлас ҡыуанган был бәләкәс кенә ҡыҙыҡай. Ғүмерендә лә яҡшы һүҙ ишетмәгән Ҡыш бабай ҡыҙыҡайҙың ошо хәбәренә башта шаҡ ҡатҡан. Ә һуңынан инде мәңгелек боҙ менән ҡапланған йөрәген шатлыҡ хисе урап алған ти. Ҡыш бабай хатта йылмайып ебәргән. Бына мин ниндәй икән дип уйлаған ул. Шунан инде кәкре кәүҙәһен турайтып баҫҡан, ә һалынған башын ғорур сөйгән ти. Үҙенә ғәжәпләнеп ҡараған был бәләкәс кенә ҡыҙыҡайҙың ҡарашынан ҡаты бәғерле Ҡыш бабай хатта уңайһыҙланып киткән. Тамсы ла ҡурҡмайынса, ихлас һөйләшкән ҡыҙыҡайҙы осратыуына эстән генә бик ҡыуанған. Һынамсыл ҡарап торған да Ҡыш бабай былай тигән. Мин шикләнәм әле. Һин ысынлап та минән шөрләмәйһеңме ул? Юҡсы, дип яуап биргән был ихлас ҡыҙыҡай, тағы ла ҡыйыуыраҡ итеп. Улай, тип һуҙған Ҡыш бабай. Үҙең бигерәк һылыуһың. Исемең нисек дип һораған. Айһылыу, дип яуап биргән был бәләкәс кенә ҡыҙыҡай. Шунан санаһында күрһәткән дә, мин сада шыуырға яратам. Әйҙә, Ҡыш бабай, бергәләп тау йәйек тигән. Ҡыш бабай ҡарап торған да, әллә инде шыуып ҡарайыҡһың, дип яуап биргән. Шунан был Ҡыш бабай йәһәт кенә ҙур тау өйгән. Ҡыш бабай менән был Айһылыу бер санаға ултырғандар бит инде. Эй, тауҙан шыуып төшөп тә киткәндәр ти. Эй, күңелле икән ти был уйын. Эй, дип мәңге көлмәгән Ҡыш бабай ҡысҡырып көлөп ебәргән. Айһылыу да сырҡ-сырҡ килә икән ти. Ул бит беҙҙең шунда көләкәс ҡыҙыҡай. Бына шулай бик оҙаҡ уйнағандар Ҡыш бабай менән Айһылыу. Инде кис еткәс, Ҡыш бабай Айһылыуға былай тигән. Бар инде, Айһылыу, өйөңә ҡайт, юғалтҡандарҙыр тигән. Һин, Ҡыш бабай, иртәгә лә тау ергә кил, ярармы? Дип саҡырған Айһылыу. Ҡыш бабай ризалығын белдергән. Килермен. Санашыуҙың ифрат күңелле икәнен ҡартайғансы белмәгәнмен. Рәхмәт, Айһылыу, күңелемде күтәрҙең. Яҡшылыҡ кешенең үҙенә меңләтә артып ҡайта ул. Яҡшылыҡ булып ҡайта. Рәхмәт инде тигән Ҡыш бабай Айһылыуға. Бер аҙҙан тәҙрәгә ҡарарға онотма. Үкенмәҫһең тигән дә Ҡыш бабай урманға табан киткән. Айһылыу өйөнә ҡайтҡан бит инде. Эҙләп хәлдән тайҙыҡ. Ҡайҙа йөрөнөң ул? Тип ҡаршылағандар Айһылыуҙы өйҙә. Ҡыш бабай менән санашыуҙым тип яуап биргән Айһылыу. Ҡыш бабай менән санашыуҙым тисе тип ышанмағандар ололар. Һеҙ әйткәнсә, Ҡыш бабай бер ҙә уҫал түгелсе, тип хәбәрен дауам иткән Айһылыу. Өйгә ҡайтҡас та, тәҙрәнән ҡара, мине тағы ла күрерһең тигәйне. Әйҙәгеҙ, һеҙ дә күрерһегеҙ. Дип Айһылыу барыһын да тәҙрәһенә саҡырған. Тәҙрәгә ҡараһалар, телһеҙ ҡалғандар. Ихаталарының ҡап уртаһында ҙур, матур, ҡупшы бер шыршы ултыра икән ти. Был шыршы төрлө матур биҙәктәр менән биҙәлгән. Ә шыршы тирәләй Ҡыш бабай, бүре, айыу, төлкө, тейен барыһы бейеп йөрөйҙәр икән ти. Быны күргән өйҙәгеләр түҙмәгәндәр. Тиҙ генә кейенгәндәр дә тышҡа, шыршы янына сыҡҡандар. Үҙҙәренең күршеләрен дә саҡырғандар. Бына шулай итеп шыршы тирәләй бөтә ауыл рәхәтләнеп бейегән. Ә Ҡыш бабай үҙенең ҙур тоғо менән алып килгән бүләктәрен, күстәнәстәрен таратҡан. Һәр кеменә еткән ти ул. Бер кем дә бүләкһеҙ тороп ҡалмаған. Беҙҙең бүләктәребеҙ ҙә әҙер. Матурмы? Матур, бигерәк шәп килеп сыҡҡан. Үҙегеҙгә ҡәҙерле кешеләргә бүләк итерһегеҙ. Бүләкте алыуы ғына түгел, биреүе лә күңелле ул. Уйнап, бейеп туйғас, көйөктәр дәррәү урманға ҡайтып киткәндәр. Ә шыршыны Айһылыуға ҡалдырғандар. Кешеләргә был шыршы байрамы бик оҡшаған.
Улар иртәгәһенә лә шыршы тирәләп уйнағандар, бейегәндәр, бер-береһенә бүләктәр бирешкәндәр. Ә Кыш бабайга үҙе батыр, аҡыллы, үҙе матур был ҡыҙыҡай бик оҡшаған. Айһылыу иҫенә төшкән һайын Ҡош бабайҙың күңеле йомшарып киткән. Мине уҫал булғаным өсөн береһе лә яратмаған икән. Бынан һуң бер кемгә лә хаслашмам. Һыуыҡты ла кәметермен, ҡарҙы ла әҙерәк яуҙырырмын. Күҙ асҡыһыҙ бурандарҙы ла һирәгәйтермен. Асыҡ сырайың өсөн ҙур рәхмәт һиңә, Айһылыу. Бынан һуң йыл һайын шыршы һәм бүләктәр алып килермен. Ә беҙ осрашҡан көндө, декабрҙың һуңғы көнөн, бер ҡасан да онотмам. Шул көндө һеҙгә байрам яһармын тиеп уйлаған Ҡыш бабай. Һәм шулай иткән дә. Ихласлыҡ яуыз Ҡыш бабайҙың холҡон үҙгәртте. Шул көндән һуң Ҡыш бабай бер ҙә ҡотормай ти. Шуның өсөн ҡыштар да йылыраҡ, бурандар да һирәгерәк. Тик Ҡыш бабай 10-12 йылға бер тапҡыр ғына зәһәр һыуыҡтар ебәреп тора икән. Уныһы ла этлектән түгел, ә бары тик кешеләрҙең, һеҙҙең кеүек балаларҙың сыҙамлығын һанар өсөн генә. Бына шулай үткәндәрем, әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе, оҡшаны. Бына шулай үткәндәрем. Ҡыш бабай менән дуҫ булһағыҙ, сынығып үҫерһегеҙ, бер ваҡытта ла ауырымаҫһығыҙ. Ә ҡыш һеҙҙе үҙенең ап-аҡ йомшаҡ ҡарҙары, битте семеткес һыуыҡтары, бейек тауҙары менән ҡыуандырып ҡына торор. Дуҫтар, барығыҙҙы ла яңы йыл менән ҡотлайым. Еребеҙгә яңы ғына тыуған яңы йыл һеҙҙең барығыҙға ла бәхет, шатлыҡ һәм уңыштар ғына алып килһен. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булайсан, апай. Һау булығыҙ үткәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.